Александр Ашихмин 57-тӥ номеро школаын 11-тӥ классын дышетске. Пияш гуртын будэмын, соин ик удмурт кылэз тодэ но туж гажа. Школаысь пиналъёс пӧлын огназ гинэ удмурт кылэз тодэ, эшъёссэ но дышетэ. Ӵапак Саша ик школа кивалтӥсьёслы удмурт класс усьтыны мылкыд сётӥз. Мон малпасько, со туж умой шуыса, малы ке шуоно, пиналъёс али, ну, городын уг ни тодо удмурт, уг тодо удмурт кылэз, соослы кызьы ке герӟано удмурт культураен. Окмес соос тодозы, кыӵе, кытын уло, кыӵе кылын верасько вал азьло. Ижкарысь 57-тӥ школаын удмурт класс нырысьсэ усьтӥськоз. Анай кылэз дышетэм сяна, пиналъёсты удмурт лулчеберетэн но эктон-кырӟанъёсын тодматозы. Со понна УдГУысь удмурт филологи факультетэз йылпумъям егит дышетӥсьёсты уже кутозы. Озьы ик пиналъёслэн анай-атайёссылы но удмурт кылэз дышетыны луонлык кылдоз. Соос понна нимысьтыз курсъёс усьтӥськозы. Ми малпаськом, что сыӵе классмы, сыӵе коллектив милям школаын луиз ке, что имидж школалэн ӝутскоз, инновация, нош ик кыӵе ке но инновация милям со луоз. Удмурт кылэз тодыса, пиналъёс мукет кылъёсты но капчиен дышетыны быгатозы, огкылысь пусъё дышетӥсьёс. Нош али удмурт классэ ӟуч анай-атайёс но пиналъёссэс дышетыны гожтӥзы ини. Туннэ нуналлы удмурт классын дышетскыны мылкыд карисьёс 20-20 люкаськизы ини. Эшшо куартолэзьлэн пумозяз анай-атайёслэн луонлыксы вань на нылпиоссэс гожтыны удмурт классэ. Со понна вазиськоно Ижкарысь 57-тӥ школае. Вероника Ваулина, Мария Векшина, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.